Ӟечбуресь, эшъёс-юлтошъёс! Мон, Светлана Кибардина, шумпотэме вераны дыртӥсько. Ярам ке но, туннэ 13-тӥ число ӧвӧл, о. Ярам ке но, со толон вал. Малы ке шуоно, толон пятница тупаз, и 13 число, адямиос кышкало уг, а мон, конечно, солэсь уг кышкаськы. Но шумпотӥсько, та нуналэз тӥ йӧн-йӧн ортчытӥллямды, татын сылӥськоды монэн артэ шуыса. Ачим но умой ортчытӥ 13 числоез. Ярам ай, тон но татын туннэ шуыса. Мон шумпотӥсько 14-тӥ тулыспаллы, малы ке шуоно, 14-тӥ тулыспалэ арлы быдэ асьмеос пусйиськом яратӥсьёслэсь нуналзэс. Яратон, ӟечезлы оскон, шумпотыса юрттэ вамыштыны выль нуналэ, ӟеч ужъёслы лӧпкытъя асьмемыз. Соин ик мон, Светлана Белых, туннэ умоесь шуисько тӥледлы но яратэмме верасько. Со сяна, яратӥсьёслэн нуналзы тупаз пельняньлэн дунневыл нуналыныз но, со асьмемыз уз шумпоттыты, со мылкыдмес уз лӧпкыты. Озьы ведь? Асьмелэн сиёнмы уг ай со. Озьы угось. Мон, Светлана Пикулева, ӧтисько тӥледыз Свети дорын кунояськыны, оло кин ке пельнянь но ӵапак сие та дыре, ческыт мед мыноз. Тодматскомы али час ӵоже, тани арня ӵоже люкам материалъёсынымы. Тодомы матысь дыре ортчоно ужрадъёс сярысь. Ваньмыз шулдыр кырӟан бере. Вот али сомында егит кырӟасьёс потӥзы, тодӥськоды на, нылъёс, со вакытъёсты, куке ог 10 нимъёс вылын удмурт эстрада возиськиз. Нош али туала аръёсы, берло аръёсы, шуныт зор бере губиос кадь пото но пото удмурт сцена вылэ егит кырӟасьёсмы. Ну, одӥгезлэсь пӧртэм мукетыз. Ну, шуныт зор, со мон шуысал, пӧртэм конкурсъёс, крезьгуръя вожвылъяськонъёс, тани «Элькуновидениез» гинэ басьтыса, кӧня яркыт нимъёсты усьтыны юрттӥз ини тани та ужрад. Со сяна, арлы быдэ сямен радъяськыло тани «Пичи уӵыпи», «Выль куара», «Зарни перепеч», «Куара гур» конкурсъёс. Ну, та вӧзы ватсаны луоз на «Арлэн кырӟанэз» радиоконкурсмес, о. Зэмзэ но, ӵемгес чузъясько ке выль куараос, шуом, ӵемгес пото ке выль нимъёс, выль кырӟасьёс, выль кырӟанъёс, со умой ук. Бырйыны луэ котькудӥз аслаз мылкыдызъя, озьы-а? Ну вот тани матысь толэзьёсы туэ эшшо но тросгес луоз на выль кырӟасьёс но, выль нимъёс, выль кырӟанъёс но шуыса малпасько. Та толэзьёсы гинэ басьтоно ке, кык конкурс бӧрсьысь-бӧрсе луоз. Тани «Куарагур» шунды огазеяськон радъя, ведь егитъёслэн шунды огазеяськонзы кыкетӥзэ-а радъя соос «Куарагурзэс». Но али асьмеос, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанимы Быдӟым Вормонлы сӥзьыса 70 арзэ пусйиськом ук. Нош ик конкурс ялӥз. Ӧвӧл асьмелэн война вакытъёслы сӥзем кырӟанъёсмы, атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёсмы удмурт кылын шуыса ми кутским но, тани конкурс ялӥм. Али кырӟанъёс вуоно ни. Ну, туж ӧжыт сыӵе кырӟанъёсмы, туж оскем потэ, та конкурс юрттоз та буш интыез тырмытыны, шуом. Туж кулэ сыӵе кырӟанъёс, ведь пиналъёсмылы уката но дыр. Вот али кырӟанъёс лыкто ни, выльёсыз вань ни, ну, туж адӟем потэ соосты сцена вылын, 5-тӥ тани оштолэзе Йӧскалык театрын. Туж оскисько, луозы шуыса выль кырӟасьёс но, выль кырӟанъёс но. Ну, чапак тӥни та кырӟанъя вожвылъяськонъёс котыртӥ туннэ ми вераськомы, «Куарагур» котыртӥ но Быдӟым Вормонлы сӥзисько, озьы кырӟанлы сӥзем вожвылъяськон котыртӥ. Тодматскомы Шаркан ёросысь Порос гуртысь кылбурасьёсын. Ну, зэмзэ соос профессиональной кылбурчиос ӧвӧл, соос кылбур пыр, кылъёс пыр верало асьсэлэсь лулпуш сюлмаськонъёссэс. Кыл вормоно озьы лад-лад уг гожъяськы шуыны луоз дыр. Гожъясько таӵе юбиляръёслы посвятить карыса, матысь эшъёсылы, ма бен шуод, сыӵе мылкыд кемалась вань но, ӧжыт дыр уг гес окмы, трос уж дырез басьтэ. Сюлэмед возиськод-а, эше? Таӵе кылбур гожтӥ. Сюлэмад возиськод-а, эше, аслэсьтыд вордӥськем сэрегдэ, одӥг ульчаен курнёдэ, анайдэ, атайдэ, бабуктэ? Корка сьӧрысьтыд чокмардэ, кытын ортчытӥд трос дырдэ, кытын шудӥмы, бызьылӥм, пичи тыметэз ымылӥм. Колхозын ужамы пӧсь куазен, мартсаським, ю куасьтӥм мидэмен, эмезян, губиян ветлӥмы, уйёсы вадскемен шудӥмы. Уйвотад адӟиськод дыр класстэ, сюлэмад каръяськем пияштэ, куас вылын но дыр шедьтӥськод, ёросэ ӵошатскын ветлӥськод. Уз воно ноку пинал дыр, со вакыт потэмын сюлэм пыр. Пичи вормонъёс, дышетскон, яратон, со бадӟым улонэ вамыштон. Порос гуртысь кылбурасьёсын туннэ передачамы куспын пумиськылом на, нош али тодматском вуоно арня вискын ортчоно «Куарагур» проектэн герӟаськем куноосынымы. Ми дорын та ужрадлэн режиссёрез Аня Пислегина но конкурсэ пыриськись Влада Митрофанова. Ӟечбуресь! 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 «Куарагур» проектэз радъя «Шунды» огазеяськон, туэ со кыкетӥ ползэ радъяське ни, ведь режиссёрлы дыр нырысь ик юанмы луоз, маин пӧртэм луоз со туэ, луоз-а пӧртэм? Луоз, мон быгатӥсько вераны, со луоз, солэн вань кыӵе ке мукетлыкез, а мар-а, нырысетӥ «Куарагурлэн» но кыкетӥ «Куарагурен» ӵошатыса. Кыкетӥ «Куарагур» проект луоз бадӟымгес аслаз охватэныз, а мар-а шуыны, со отчы пыриськозы участникъёс сяна, пӧртэм коллективъёс, озьы ик номеръёс чеберматэмынэсь луозы, кырӟась сяна, мукетсэ но мае ке чеберзэ, выльзэ адӟыны луоз учкисьлы. Пыриськисьёс соос пыриськозы конкурсэ, нош мукетъёсыз юрттӥсь кадь луозы. Юрттӥсь кадь луозы со номер. Со уз лу кырӟан, кудзэ ке возьматэ кырӟась, со луоз ини быдэсак номер. Ку учкыны луоз ни та тунсыко выль уждэс? Удмурт кун йӧскалык театрын сое учкыны луоз 18-тӥ феврале. Ну, вот тодӥськомы, Аня, тӥ йылпумъяды культурая колледжез, озьы ведь, режиссёрлы дышетскиды шуыса. Озьы ведь. Вот татын нырысьсэ эскериськоды асьтэды режиссёр сямен? Яке вал ни ужды? Уг, мон одӥг ар ужай Шаркан ёросын, Шаркан клубын, но отын мон асме эскери ни режиссёр кадь луыса, мынам вал гожтэмын сценариосы, но мынам сценариосыя ачим ик юрттӥсьёсын ортчытэ мероприятиос пӧртэм. Пӧрмиз-а? Пӧрмиз, чебер мероприятиосы мынам вал. Озьыен, таиз уж борды саесъёсты пужалляса, валаса, тодыса кутскиды ни? Но озьы ик трос маиз ке луэ тодмотэмез, вылез, озьы соин тунсыкогес луэ ужез. Ну, собере тани, шуом, ёрос центрысь площадка со мукет, а татын йӧскалык театрысь площадка со воксё мукет. А кыӵе ке но куронъёсыз но мукетэсь дыр. Мукетэсь куронъёсыз, тросгес кыӵе ке согласованиос, шуом, лэсьтоно луэ пӧртэм адямиосын, но озьы ик выль аппаратура. Со шӧдӥське ни районысь но Ижкарысь аппаратура, со мукет, и сое тон дышетӥськод, солэн куронъёсызъя ужаны кутскиськод ини. Влада, табере тыныд юан: тон таӵе конкурсъёсы пыриськылӥд-а ини, яке та нырысь тынад сыӵе бадӟым вамыштонэд вожвылъяськон дуннее? Мон пыриськи вал ини «Выль куара» проектэ. И «Куарагур», тани, и всё. Таяз пыриськод али, а? «Куарагуре»? Пырисько. Аслад кырӟанэд? Аслам кырӟанэ, «Выль куараын» но аслам кырӟанэ вал. Кылъёсыз но, крезьгурез но? «Куарагур» проектын кылъёсыз но, крезьгурез но аслам. Вот «Выль куара» проект, кызьы астэ отын возьматыны быгатӥд, мар со тыныд сётӥз? Малы мон отчы пыриськи? Мон отчы пыриськи ужаны, куараме пуктыны правильно. И, ну, мон дыши кадь. Мыным потэ. Астэ сцена вылын возьыны. Асме сцена вылын возьыны, о. А талэсь азьло тани куарадэ пуктон бордын кин ужаз? Кытын тон солы дышетскид? Ну, вообще, крезьгур дуннеен ку тодматскид но кытын дышетскид солы? Мон нырысетӥ классысен ньыль ар ветлӥ музыкальной школае Алнашын. Собере фольклорное отделениез мон йылпумъяй Алнашын ик. 11-тӥ классозь мон ветлӥ вокалэ, Алнашын тоже со. Ну, вот. Алнашысь соин ик трос кырӟасьёс пото. Рос-прос ужало, лэся, кырӟасьёс но зэм пукто. Собере кытчы ке пырид-а дышетскыны? Ну, али дышетскисько Удмурт кун университетын. Искусствоосъя факультетад дыр. Институтын дыр. Ӧвӧл-а? Удмурт кылосбур факультетын. Ну, удмурт кылосбур асьмелэн удмурт кырӟанъя ӝоген факультетлы пӧрмоз ни, сомында кырӟасьёс отын берло дыре. Чипчирган одно ик дыр вань, а? Чипчирган. Вань, но мон отчы уг ветлӥськы. А, уд ветлӥськы. Вот мае возьмаськод таизлэсь, конкурслэсь? Тон табере одӥг сыӵе вожвылъяськон пыр ортчемын ни, о ведь, кыдамын ни шуыны луоз. О, мае возьмасько меда. Одно ик вормон луоз-а со тынад? Со сярысь мон ӧй малпаськы. Мон кызьы пыриськи, мон тодӥ то, что «Куарагур» нош ик луоз шуыса, и мон малпай, что аслэсьтым кырӟанме нош ик, ну, выль кырӟан мынам потоз шуыса. Асме возьмато, что кырӟан быгатӥсько, гожъян но быгатӥсько шуыса. А вормон сярысь мон малпаськы кадь. Крезьгурзэ тон кинлы ке кырӟаськод, собере нотаос лэсьто, яке тон аслад кыӵе ке но инструментэд вань, кудӥз юрттэ тыныд крезьгур кылдытыны? Мон гитараен шудӥсько. Гитара улсын? Сразу кылъёсыз но, сразу крезьгурез но потэ мынам. Ну, конечно, тани куке конкурсэ мынӥськод, ой, мынам вормеме уг поты, мон асме гинэ учкыны мынӥсько шуыса. Озьы, озьы воксё дасяськытэк но мыныны луэ. Мон татчы пыриськи гинэ шуыса. Нет, асьмеос удмуртъёс сыӵеесь ведь, мон вормо шуыса вераз ке, тани Влада, асьмеос сиём валалэ, о, осто, шуом. Йырзэ урдэм ини, о. А эшшо синусьёс, а эшшо синусьёс. Пушкын со вожвылъяськон шӧм или мылкыд пукыны кулэ дыр ук. Ма пуке дыр солэн. Может быть. Пушкын пока малпа со, бадӟым умой интыос басьтоз шуыса. Отчётный концерт дыръя учком. Али зэмзэ но со валтӥсь каналъёсын пӧртэм кырӟанлы сӥзем вожвылъяськонъёс, проектъёс мыно, кудӥз шоры синмаськыса учкиськод но, мае асэстэмед потэ аслад ужад? И кытчы удмуртъёсты лэземед потэ? Ну, тунсыко луысал дыр «Голос». Вот сыӵе проект «Голос». Рос-прос, кытын ке зэм но быгатозы асьсэдысты эскерыны адямиос, кырӟасьёс, пӧртэм ёросъёсысь, пӧртэм улосъёсысь, ну, Ижкарез кутыса, шуом, Удмурт кунэз кутыса, вот татын озьы. Озьы ик «Голосъя» ик, может, кӧня ке учкиськом, кызьы лэсьтыны номерзэ но, луоз шуыны, ну, пӧртэм сыӵе отборочной туръёсты учкиськод ни. Нош лэзён сярысь ке зэмзэ но асьме егитъёсты, яке егитъёс но ӧвӧл но, усточиосмес, кыӵе ке но сыӵе вот, зэмзэ но бадӟым вожвылъяськонъёсы, о ведь. Кылӥськод-а сыӵе куараосты, кудзэ лэзьыны луысал со ик «Голос» проектэ, шуом? Но возьыт ӧй луысал со понна. Мон малпасько, «Куарагур» проект та выль кырӟасьёс понна та нырысетӥ вамыш гинэ, но соос асьсэдысты татын эскеро гинэ дыр, малы ке шуоно, тросэз, ваньзы, даже не тросэз, а ваньзы кырӟасьёсмы милям студентъёс. И студентъёс соос не бадӟым курсъёсын, а именно пичи курсъёсын, и соослэн та вамышъёссы асьсэдысты эскеронэ но улонэ кызьы асьсэос быгато пыӵатыны. Жюри нимысьтыз озьы малпамын на, али кутскись кырӟасьёс понна? Озьы пӧрмиз, озьы пӧрмиз, озьы пӧрмиз. Вань бадӟымезгес милям кырӟасьмы, но со одӥг но ӧз гинэ дыр, Вова Суворов, со Пермын дышетске ни, колледж культураез быдтыса. А вот мукетъёсыз луоз ни студентъёс, егитъёс. Вот мыным туж шумпотӥсько, кӧня ке пӧртэм асьмелэн но одӥг гинэ ӧвӧл таӵе конкурс мынӥз шуыса, малы ке шуоно, со вожвылъяськон юрттэ адямилы будыны. Вот милям эшшо но золгес тӥледлы но, режиссёръёслы сямен, о ведь? Одно ик юрттэ. Милям пӧртэмгес, ӟечгес луыны кулэ шуыса, милям тани таӵе луоз, соослэн таӵе. Со сяна со школа но луэ кырӟасьёслы но. Тани «Выль куараын» но ассэ эскериз ни Влада, али «Куарагурын» но эскероз, учкоз, кытын кыӵе, котькудӥзлэсь маке но аслыз басьтоз дыр ведь. Озьы малпасько. Тынад нош мылкыдыд ӧвӧл-а, зэмзэ но вот со, ну, центральный, шуом, телеканалъёстӥ мынӥсь вожвылъяськонъёсы, ӵошатсконъёсы, проектъёсы пыриськыны? О-о. Малы? Ӧвӧл. Кышкасько дыр соин. Кӧня ке куараме пуктоно ай. Асме но возьыны дышетсконо ай, мон малпасько. Дӥсьтонме но будэтоно ай. Да. О-о. Тон туж дӥсьтӥсь луыны кулэ кадь потэ. Ну вот мыным паймымон вал, куке Светлана Ручкина шуиз уг дӥсьтӥськы. Озьы. Солы киыз но, пыдыз но кадь, ой, сыӵе пуктэм куараен ни озьы. Ну, со вазенгес вал ни, али дӥсьтэ дыр ни, оло. Оском но возьмалом. Потаз бере. Оло, дӥсьтэ но дыр ини. Тани Влада аслаз кырӟанэныз-а, кылёсыз но, крезьгурез но аслаз. Со одно ик сыӵе ужпум пуктэмын, котькуд кырӟась аслаз кырӟанэныз мед лыктоз, яке сыӵе куронъёс ӧвӧл-а? Ӧй вал озьы. Нырысь со кӧня ке этапъёсъя конкурс ортчемын. Нырысь кутэмын вал пӧртэм заявкаос, отчы пыриськизы кылбурасьёслэн ужъёссы, но кылбуръёсты кутэм бере утчамын вал со адямиос, кудъёсыз ке быгато крезьгур гожтыны кылбуръя. Вот, пӧрме кылбур вылэ крезьгур, но собере ини утчамын вал кырӟасьёс, кин ке та кырӟанэз быгатоз лэсьтыны. Вот, ну, вань. Кыӵе ке но банк данных луыны кулэ дыр ведь. О, со выллем. Но вал на ай сыӵе учыръёс, и ӵем сыӵе учыръёс, куке Влада кадь ик кырӟасьёс асьсэос ваё вал дась ужзэс ини, но сёто гожтон понна. Кыӵе выль сюресъёсты, выль ӧсъёсты усьтыны юрттоз «Куарагур» ӵошатскон отчы пыриськем егитъёслы? Таиз тросгес Владалы но дыр юан. Вот мар, ну, радъясьёсыз сое адӟо дыр тросгес, оло. Вань-а кыӵе ке но вот малпанъёсты, тани кылем арын веразы вал та проектэ пыриськемъёсын, концертъёсын собере ёросъёстӥ ортчозы шуыса. Вань ини, туэ мар луоз? Вань ини афиша, Владаын со афишае пыремын, «Куарагур» концерт бӧрысь аслаз «Шунды» огазеяськон, «Шунды» лабораториен ӵош соос пото ни, лаборатория но ортчыто, «Куарагур» концерт но, собере «Шунды» дискотека но. «Шунды» огазеяськонлэн паськыта ужез-а, мар-а луэ. И та егитъёс, кудъёсыз ке пырисько «Куарагур» проектэ, соос шараяло нимъёссэс, со сярысь тодо ини. Туж бадӟым тау, эшъёс, лыктэмдылы туннэ. Куарагурды туж чебер мед чузъяськоз, я. Ну, Влада вормемед уг поты ке, мон уг тодӥськы, мар сӥзьыны. Вормон понна тодмо мед луод, шуод ни. Тодмо мед луод, куараед туж чебер мед чузъяськоз, но малпасько, радио кылзӥсьёсмы ӝоген кылзозы кырӟандэ эфирысь, озьы ведь? Со конкурслэсь азьло. Кельтод дыр милемлы кырӟандэ? Кельтом. Ярам. Мынам сӥземе потэ зэмзэ но та проект кема мед улоз шуыса, таиз но мед пӧрмоз пумиськон, вожвылъяськон кулэезъя, мед юрттоз шараяны зэмзэ но кужмо но чебер жингрес куараосты. Мынам сӥземе потэ режиссёрезлы, тани та проектэз озьы ик тубат мед луоз, вылэгес но вылэгес тубон гурезе, кутскем-мытэм ужад выль но выль проектъёс мед кылдозы, астэ режиссёр сямен возьматыны мед быгатод. Нош Владалы сӥзьысал тон понна но та конкурс тубат мед луоз, вылӥе тубон, ну, сцена, удмурт сцена вылэ, шуом. Мед астэ возьматод, мед шумпоттод чебер кырӟанъёсыныд асьме кырӟасьёс пӧлын. Тау. Тау кылъёстылы. Тау ӧтемдылы но. Нош али, кызьы верамы вал, азьланьтомы «Порозысь» кылбурасьёсын тодматсконмес. Ужай, колхозын но ужай, трос ужай. Тракторын, пожарной машинаын ужасал ини, комбайнёрын ужасал ини 14 ар. Сезон. Не ар, а сезон. А кылбур кӧня арысен гожъяськоды? Кылбур 40 арысен, 41-тӥ арысен гинэ кутски, токма гинэ. Малпамтэ шорысь. Ачим но валаса ӧй быдтылы. Висьыны кутскылӥ со аре мон. Соин но мар-а, маке малпанъёс жабыртӥзы, бордам лякиськизы. Кыллёнысен пиналъёс кыллё, мон но палаз кыллисько висьыса. Ма, йырам лыктӥз но ас поннам лыдӟи, лыдӟи но сое. Педло потса тамак кысконысен мургес пыриз, пыри но 5 минут куспын но сое кылбур гожтӥ. Сое кузпалылы сётӥ, ма, пе, туж умой кылбур гожтэм лэся тани но. Сое татын милям кудӥз ке дышетэ вал школаын, гармонен шудэ. Солы возьматӥ, Титов Анатолий Михайловичлы. Вай, пе, талы кылбурдылы крезьгур гожтом. Сое озьы ик со крезьгур гожтӥз, кытын ке, кудазын ке книгае но поттӥзы шуэ вал но, мон ачим ӧй адӟылы. Вот озьы ик ӧръяськиз но ӧръяськиз, сое кыскиз со монэ. Интересно потӥз, маке вераме потэ, мон со кылбур пыр-а, мар-а вераса, аслым веранме быдтӥ. Одӥг пол потыса азбаре, палэзьпу мон мерто ӝытазе. Со будоз, ас дораз ӧтьылоз, улыны кужымзэ сётылоз. Одӥг пол потыса ураме, мон кельто аслэсьтым куараме. Со кылёз, мон сярысь вералоз, улэмме, улэмме мадьылоз. Одӥг пол васькыса шур дуре, верало мон солы улэмме. Ву бызёз, кыдёке кошкылоз, мынэсьтым синвуме но нуоз. Одӥг пол потыса азбаре, мон пуко кырӟаса ӝытазе. Та мӧзмыт кырӟанэ чузъяськоз, аслэсьтым сюлэмме буйгатоз. Вот озьы гожтэмын вал. Тани война сярысь лыдӟо шуи вал кылбур, кудӥз ке тани секыт. Али пиналъёс даже, кызьы вераны но мон валасько ни, туж тросэз уг тодо ни мумы-бубыослэсь, бабушкаослэсь улэмзэс. Кызьы со шулдыр улон, асьмелэн чебер улон кыдаз. Соин ик малпаса тани гожтӥ вал асьме анайёсмылы, атайёсмылы сӥзьыса кылбур, кудӥз ке таяз книгаям ӧвӧл шедемын на ини. Озьы кытын ке листок вылын кыстаське. Переписать но мар но каремын ӧвӧл, гожтэмын но лэсьтӥське ӧвӧл на со. Куке пумиським ке выльысь, тодмалом на меда ог-огмес. Тынад йырсиед ни пурысь, мынам но ӧвӧл ни сьӧдэс. Аръёс кошкизы ворттыса, ӧз но луы шӧдыны кадь ваньзэ. Асьмеос мӧйымим дыртыса, нош пинал дыр уг вуы улэ. Куке нырысьсэ пумиським, ӧй на вал на бадӟым яратон. Шур дурын кырӟаса пукылӥм, серекъяса шудо бызьылӥм. Шумпотон нош кема вылымтэ. Шумпотонэз война сӧсыртэ. Уйпала сюрмыса одӥг гад, арня ӵукна кӧшкемыт ӝутске. Ӝоген кулэсмо кырӟанъёс. Вискаре тэк кошко пиосъёс, нош ю-нянь бусыын шыпаське, йыбыртыса октыны косэ. Кадьсы бырытозь, пеймытозь арало ю-нянез кышноос. Нош быдэ вуымтэ пиналъёс мышказы пуктыло культоос. Азьпалан ньыль ар курадӟон, секыт нуналъёс но бӧрдон. Азьпалан вормонлы оскон, шудбур но бадӟым яратон. Егит кылбурчиослэн нимъёссы берло аръёсы, берло дыре туж трос шараяськыны кутскизы, кырӟасьёс сямен ик, соос лыпто но лыпто, пото но пото калык азе. Интернет юрттэ, газет-журналъёсы печатлало, дӥсьтӥсь туала егитъёс. Ну, зэмзэ но, егитъёс туж дӥсьтӥсесь шуысал мон. Мон тани ачим но тӥ сямен ик, дыр, малпасько. Кылбурасько вал но, шара лыдӟыны со кылбуръёсме кепырасько вал. Вал сыӵе, вал. Куанер, Света. Дӥсьтыны бер ӧвӧл на, тани али возьматэм героймы 40 аресказ вуыса гожъяны кутскиз кылбуръёссэ но шара лыдӟыны. Лыдӟы ай. Уг ай, уг ай, али уг лыдӟы, оло, зэмзэ но, куке но вуоз арлыды, куке поттыны кулэ луоз ни, поттыны луоз ини, гожтэм кылбуръёсме. Нош али мед со ужен выроз со адями, кудӥзлэн со ӟеч пӧрме. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Ӟечбуресь! Вакчияк литература дуннеысь иворъёс. Критик но литературовед Александр Григорьевич Шкляев «Арысь аре удмурт литература даурлэн кожъёсаз» книгаеныз тодматӥз. Сборнике писательёс но критикъёс сярысь статьяос пыризы. Книгаез поттыны юрттӥз «Кастрен» огазеяськон. Ижкарын «Основы мировых религиозных культур» нимо книга поттӥзы. Сое ужазы кутыны быгатозы шор ёзо школаосын но вылӥ дышетсконниосын ужась дышетӥсьёс. Книга федеральной госстандартъёслэн куронэзъя гожтэмын. Озьы ик Россиын ортчем «За нравственный подвиг учителя» педагогической вожвылъяськонын вормисе потэмын. Гожъяськисьёсты таяз аре возьмало трос гинэ тунсыко конкурсъёс. Соос пӧлын тужгес но бадӟым коньдонэн висъясько Удмурт Элькунлэн арлы быдэ сётӥськись премиосыз. Туэ соос пӧлын Пётр Чайковскийлэсь вордскон нуналзэ пусъён, Вормон нуналысен 70 ар тырмон но Зоя Богомоловалы сӥзем премиос. Мылкыд карисьёс, дыр тэлэ асьтэлэсь ужъёстэс ыстыны. Финляндиысь «Кастрен» огазеяськон финн-угор гожъяськисьёс пӧлын литературной премия ялӥз. Нылпиослы но егитъёслы сӥзем литература, кылбур бичетъёс, вакчи жанръем проза яке газетын ялан печатласькись бам — вожвылъяськонлэн валтӥсь ёзэтъёсыз. Та ялонэз kastren.inet.fi вотэс бамысь шедьтыны луоз. Умберто Эко писательлэн «Номер 0» романэз печатласькиз. Быдэс дуннелы та автор «Имя Розы» романэныз тодмо луиз. Эколэн выль книгаез возьматэмын милан 90-тӥ аръёсы. Книгаысь со вакытэ Италиын ортчем Папа Римский вылэ покушение но удалтымтэ кунь переворот сярысь тододы. Книгаез пумозяз но кызьы лыдӟыны уд вуттӥське, нош дуннеысь тужгес но узыр писатель Джеймс Паттерсон дырлэсь дунзэ тодэ. Солэсь «Рядовой Вегас» книгазэ 24 час куспын лыдӟыса ӧд ке вуэ, книга ачиз ик ышоз. Цифровой версиен лэсьтэм нырысетӥ бамзэ лыдӟем бере, берлань ужась таймер ӝуатске. 24 час ортчыса, книга быдэсак ӵушиське. Нош пыр-поч книгаез лыдӟыны яратӥсьёс кагаз вариантсэ басьтыны быгатозы. Книгаез лыдӟыса ӧд вуттэ ке, таиз уз ни пушты. Таӵе иворъёс таяз арняе. Пумиськомы нош сизьым нунал ортчыса. Ми лыдӟиськом, тӥледлы но дэмласьком. Нош али ӟечкыланъёсын сэрегмы. 11-тӥ тулыспалэ вордӥськем нуналзэ пусйиз Снежана Белозёрова. 18 арес тырмонэныз сое ӟечкыла песянаез Галина Васильевна. Яратоно нунокезлы юн тазалык, паськыт но вольыт улон сюрес сӥзе. Егитъёсын бадӟым осконъёсмес герӟаськом, гожтэ со. Со осконмес зэматыны но кутскем ужмес милесьтым умойгес но, визьмогес нуыны мед быгатоз. Улон сюрес вылаз котьку ӟеч адямиос гинэ мед пумиськылозы. Снежана Белозёрова понна чузъяськись кырӟанмы но озьы ик нимаське «Пумиськон». Котыр ветлӥ, котырски, тон доры васьки. Чагыр адӟи, синмаськи, тыныд чагыр син. Мусо уси синъёсад, мон тынад выйи. Лушкем-возем дуннеяд мон соку уи. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Котырын но вань дунне югак воректӥз. Тон ванен вань улонэ шуак воштӥськиз. Сизьым шур йылысь шудэ кариськы матэ. Жильошмес шумпотонэ, лумонэ артэ. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмыд. Шуныт, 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 туж шуныт, лыктэ тон бордысь. Куазьытты на туж ӟырдыт сыӵе сюлэмыд. Перейдя через грозных семь рек, встретил я тебя. Ты волшебным родничком стала для меня. Нежно в очи твои я смотрел, в них я утонул. Этот взгляд лучистый, озорной, крепко притянул. Мне тепло, тепло от рук твоих, сердце так стучит. Мы с тобой зимой и летом сохраним и любовь, и жизнь. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазьытты на туж ӟырдыт сыӵе сюлэмыд, сыӵе сюлэмыд, сыӵе сюлэмыд. Таиз ӟечкыланмы ӟуч кылын. Любящие дети и внуки поздравляют Юлию Дмитриевну и Николая Леонидовича Сычуговых из деревни Нововолково Балезинского района с 55-летием. Дорогие родители, пишут они, живите счастливо, богато, живите долго и в любви, чтоб в сердце теплилось лишь злато, чтоб чувства берегли свои. Для Юлии Дмитриевны и Николая Леонидовича музыкальный подарок. Тулыс сяськаос ӝужаку, шулдыр возь вылтӥ ветлыку, трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Сое ӵошатъяд шундыен, чебер лель пиштӥсь сяськаен. Шуид со кенже сюлэме, тылпу кадь ялан куроме. Шуид со кенже сюлэме, тылпу кадь ялан куроме. Озьы но тазьы но шуи, ялан выль кылъёс быръылӥ. Нош кыӵе аслад гажамед, али но уг лу валамед. Нош кыӵе аслад гажамед, али но уг лу валамед. Тулыс сяськаос ӝужаку, шулдыр возь вылтӥ ветлыку, трос пол вералляд мыным тон, кыӵе со луэ яратон. Семья. Жена, дети, зять, сноха и внуки поздравляют с юбилеем, 60-летием Леонида Ильича Маринина. Гордимся, любим, поздравляем и дружно все тебе желаем. Живи, родной наш, долго-долго и не считай свои года. Пусть радость, счастье и здоровье тебе сопутствуют всегда. Ведь мудрее, добрее и лучше человека в этом мире не найти. Для вас, уважаемый Леонид Ильич, этот музыкальный подарок. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идём с тобою рядом. И говорить не надо, мне и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтоб ваши дети вас радовали. Я желаю мира, я добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтоб были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идём с тобою рядом. И говорить не надо, мне и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтоб до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Ну вот, учке, нылъёс, сомында кырӟанъёс сӥземын яратонлы, ас шаередлы, о ведь, анай-атайлы, нош кытын кырӟанъёс Быдӟым ож вакытлы сӥземъёсыз, со аръёсты тодэ вайисьёсыз, атыкай музъемлы гажан пыӵатӥсьёсыз? Вот ӧжыт соос удмурт кылын малы ке но. Быдӟым Вормон нунал азьын арлы быдэ ялан вайиськом тодамы, кӧня адямиосмес ыштӥм, кӧня улосчиосмес ыштӥм тани та аръёсы. Кӧня кышномуртъёс курадӟыса будэтӥзы нылпиоссэс, курадӟыса матэктытӥзы та Вормон нуналэз. Кызьы егитъёслы валатыны, пыӵатыны тӥни со вакытъёслэсь шӧдонъёссэс, кыӵе вакытъёс со вал, кырӟанъёс пыр сяна? Кызьы быгатод на умой соос дорозь вуттыны со мылкыдъёсты? Вот кырӟанъёс, таӵе кырӟанъёс туж кулэ шуыса, ми, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания конкурс ялӥз Быдӟым Вормонлы сӥзьыса. Туж возьмаськом ужъёсты, кудъёсыз тани та мылкыдъёсты бугырто, улӟыто, лӧпкыто, со асьмелэн тау каронмы луоз со вакытъёсы улэм, будэм анай-атайёсмылы, буре ваён улосчиосмес, кудъёсыз пыризы война вакытъёсы. Быдӟым Вормонлы сӥзьыса конкурс али азьланьтӥське, кырӟанъёсты, выль кырӟанъёсты возьмаськом, со кырӟанъёсты сцена вылэ поттом 5-тӥ оштолэзе Йӧскалык театрын. Туж маке но бадӟым событие луэ ке, соку гинэ кылбур котыре кутскисько, а мар-а, тани ки улам одӥгез сяна ӧз сюры. Сое гинэ лыдӟо. Та сӥземын вал. Вот ожмаськонлы, шуом, Дагестанын кышкыт учыръёс дыръя, Дагестанын, Чечняын, вот школаысьтымы туж усто пимы быриз. И отчы, бен, ваньмы ик со понна туж куректӥм, линейкае но люкаськылӥм, митинг но лэсьтӥмы, соку ик та кылбур гожтӥськиз со нуналъёсы. Педлон зоре, коттэ, ортче ни гужемед. Меми каллен лулӟе, ӧвӧл пилэсь гожтэт. Кытчы меда, пие, вуттӥз тонэ леко ож? Кытын ортче уед? Маин кӧттыриськод? Нош сюлэмаз кышкан, медаз басьты ӧзель. Вылысь Инмар, уть вал мусо нуныкайме. Ӧвӧл кылэм Инмар анаесь улборемез, кышкыт, шӧтэм ивор вайиз сьӧд кырныжез. Ялан зоре, кисьтэ куазьлы сӥзьыл пӧрдон. Меми сюлэм вите: пие, кытын о тон? Та сюлэм пыр потэм кылбур-а, мар-а шуомы. Со Вахрушев Дималы сӥземын. Со бырыны шедиз Чечня музъем бордын, Дагестан шаерын службазэ нуыкуз. Ну, кышкыт ваче пумит вуонъёс вылӥллям, кышкыт ожъёс, и 19 аресъем егит пи, 19-эз но тырмытэк бен, быриз, быремын. Малы меда асьмелэн, удмуртъёслэн, удмурт кырӟанъёсмы ӧвӧл, кудъёсыз сӥземын быдӟым ож вакытлы, быдӟым вормонлы сӥземъёсыз ӧвӧл? Кыӵе кырӟанъёсын улӥзы асьме улосчиосмы война аръёсы, война бере? Кыӵе кырӟанъёс юнматӥзы соослэсь лулзэс, кужым сётӥзы, мылкыдзэс лӧпкытъязы? Вот та юанъёсын вазиськыны ми малпам туннэ куномылы, кудӥз эскере крезьгурез, удмурт калык крезьгурез, пӧртэм вакытъёсысь крезьгурез, кивалтэ озьы ик «Чипчирган» ансамблен фольклорист Ирина Пчеловодова. Ӟечбуресь, Ирина. Ӟечбуресь. Зэм но, тӥ трос потаськоды экспедициосы, эскериськоды, кыӵе кырӟанъёс быдэсъяськизы калыкен пӧртэм вакытъёсы, кыӵе кырӟанъёс уло али. Вот мар верасалды, кыӵе кырӟанъёсын улӥзы меда асьме улосчиосмы война аръёсы, ну, собере но? Туж тунсыко юан, и мон понна со секытгес но юан, малы ке шуоно, тӥни та юанэз, тӥни та передачалы дасякум, зэмзэ но малпаськыны кутски, кыӵе кырӟанъёсты кырӟазы меда. И шонер ке вераны, сыӵе юри тӥни та бадӟым ож сярысь кырӟанъёсмы ӧвӧл. И, ну, мон малпамъя, со юнме ӧвӧл, малы ке шуоно, вот асьме калык со туж зол пыӵамын на татчыозь но, пыӵамын на традиционной лулчеберетэ. Со татчыозь та вакытэ но, и малпанъёсыз но сыӵегес ик, и война дыръя уката но со 20-тӥ даурлэн кутсконаз, ну, шорез вуэ ни, ведь, ну, асьме удмурт калык дась ӧй вал на сыӵе, шуом, сюжетной кырӟанъёслы, и соин со, конечно, уло вал, ну, калык кырӟанъёсын, вашкала калык кырӟанъёсын. И соин ик вот война дыръя соос кырӟало вал сыӵе ик вашкала аслэсьтыз кырӟанъёссэ. Мар лулзэс юнматэ, марлэсь мылкыд басьтэ. Вот шонер, сое ик вераны туртско вал, вот лулпушсэс поттыны ке, вераны маке, да, вот всё равно малпаса кыллё вал, кыӵе мар отын соослэн атайзы, пиоссы, да, шуом, вот сое ик малпаса озьы ик верало вал, озьы ик кырӟало вал со кырӟанъёссэ. И эшшо сыӵе учырез тоже верасал дыр, котьку воргорон армие но кошкыкуз, да, шуом, войнае но кошкыкуз, со аслэсьтыз кырӟанзэ яке гурзэ кырӟаса кельтэ вал, кошке вал. И ӵем дыръя зэмзэ ик экспедицие потаськод ке, юаськод, вот верало вал, таиз, шуом, ну, точка, Коля, шуом, да, тӥни та Коля кырӟанзэ кырӟаса кельтӥз вал война дыръя, война азьын кошкыкуз, собере, ну, куддыръя ӧз но берты шуса верало, да, тӥни та Колялэн гурез шуса верало озьы ик тӥни. И тӥни со воргоронэз тодазы вайыса, тӥни со кырӟанэз, со гурез кырӟаса кельто вал. Кылъёсыз но, гурез но нимысьтыз малпамын луэ-а, мар-а, котькуд адямилэн? Мон малпасько, со куддыръя со сыӵе ик традиционный кырӟан басьтӥське, шуом, да, ну вот, кудзэ ӵемгес кырӟа тӥни та воргорон, да, кудӥз солы яке гуръя басьтыса, ӟуч гуръя мон ӧй шуысал, озьы ик кыӵе ке тодмо гурзэ басьтыса, аслэсьтыз кылъёссэ пуктылыса, тросэз ик татчыозь но тӥни та асьме именной кырӟанъёсты, ми соосты шуиськом, соос улэпесь на. Вот озьы кырӟало, тӥни та солэн гурез шуыса. Авторъёссэ но тодӥське ни калык шуыса ик, со калык кырӟан, со сыӵе калык кырӟан, соин ик авторез зэмзэ ик ӧвӧл, вот, адями кулэ ке, солэн гурез шуса кырӟало. Табере кин ке но тӥни та гурез мукет адямилы кельше ке, со сое кырӟаса кулэ, со нош ик солэн гурез луэ ни. Озьы луэ. Ну вот тани «Ӟеч лу» шуид, ну, кема ӧм тодэ ук, «Ӟеч лу» шуид но, тон кошки. Озьы ик одӥг адямилэн кырӟанэз, дыр, кылдӥз вал, люкиськыкуз кылдӥз ук солэн кырӟанэз. Озьы ик, и та кырӟан, кстати, туж тунсыко со пумысен, одӥг гурен тӥни та текстэз кырӟаське. То есть татын уже со бергес потэм кырӟанэз ини, малы ке шуоно, вашкала кырӟанъёсыз ноку но одӥг гурен, яке кыӵе ке одӥг кылъёсын уг кырӟасько. Соос весяк пӧртэм луо. Вот, и таиз уже тӥни сыӵе авторскойлы даже матын луэ кырӟан, куке тӥни одӥг гурен одӥг кылъёс кырӟасько. Вот, озьыгес мон шуысал, а сыӵе юри ож дыръя, ож сярысь кырӟанъёс ӧвӧл. Ну, воксё ӧвӧл шуыны уг луы, тани «Мар война та» кырӟан. «Мар война та», сярысь шонер. Верасал. Соиз берлогес кылдэмын? Соиз берлогес кылдэмын ини. Со берлогес кылдэмын, со композиторез солэн вань, со композиторской кырӟанэз но гожтэмын, правда, калык кырӟан, кылъёсыз калыклэн шуыса кырӟамын, гожтэмын, а вот крезьгурез валасьмелэн сыӵе туж тодмо, тунсыко крезьчимы, Николай Егорович Шкляев. Вот солэн крезьгурез. Со юри спектакльлы гожтэмын? Мон озьы шуыса малпасько, но шонерзэ вераны уг быгатӥськы. Но озьы шуыса кадь мон тодэмъя, спектакльлы со гожтэмын вал кырӟан. А «Топольёс» озьы ик бергес кылдэм кырӟан ни-а со? «Топольёс» тоже бергес кылдэмын кырӟан. Вот «Мар война та» тани кырӟалляло ук ас понназы вал, мар ке каро ке, кырӟало, мар ке бӧрдӟытэк ке, кырӟало. Озьы ик таиз но кылдӥз, дыр, вал зэм но калык кырӟан. Озьы, дыр, мон малпасько. Кылъёссэ шуиськоды. Да, мон малпасько, озьы ик, малы ке шуоно, трос кырӟанъёс озьы ик кылдо. Оло, спектакль озьы ик кылдӥз ни вал зэм но со, собере со спектакль. Ну, темаез туж тӥни со наболевший вал, дыр, тоже кулэ вал, кулэлыкез, кулэ дыръя со потӥз. А кызьы, малы меда вот всё-таки тани со патриотической кырӟанъёс шуиськом, о ведь, ӟуч сямен, ӟуч кырӟанъёс, сыӵе трос соос, «Катюшаез» но, мукетыз но, о ведь, а удмуртъёслэн одӥг но ӧвӧл шуыны луысал. Кызьы, вот учкелэ, тӥни та кырӟанъёсыз со уже тоже кылдэмын ини, да? Трос уже, вот, тӥ ещё тӥни сое учкыны кулэ, чакланы кулэ, куке ми басьтӥськом Советской Союзэз соку, да, яке пичи Удмуртиез. Асьме калык дась ӧй вал на со кырӟанъёсты кырӟаны. То есть ми шуиськом ни со сыӵе сюжетной кырӟанъёсты, да, вот соос уже тоже уйпал удмуртъёслэн лулчеберетъя пыртэмын вал ини, соос именно пыртэмын как сюжетной кырӟанъёсыз. То есть котын уже кытын кылъёс мыно, да, кыӵе ке но тематикалы сӥзем нимысьтыз. Асьмелэн вот мае адӟисько, сое кырӟасько. Вот лулпушсэ поттыны, главное, возьматыны, да, вот кызьы ке но мылкыддэ возьматыны. Вот соиз пока татчыозь но мон верасал ещё со асьмелэн сыӵе характерной сяммы. Валтӥсь инты басьтэ. Со, тани шуом, война, солдат кылъёсты поттытэк, со мылкыдэз куректонэз кисьтыны мукет кылъёс пыр, а? Конечно, озьы ик луэ со. И туж сыӵе яркыт пример мон верасал, уйпал удмуртъёслэн крезьёссы. Со озьы ик кылтэк ук, ми понна со кылтэк. Озьы ик, а соос тӥни соос кыл пыр озьы ик потто, верало мылкыдъёссэс. Трос поно ук. Шонер, озьы ик сотэк кырӟаны уг луы. Милям но ас синмынымы адӟеммы но, ас пеленымы кылэммы потӥз, кыӵе кырӟанъёсты быдэсто вал меда война вакытэ асьме калык. Таиз возьматонмы со сярысь. Сюлэм пыр потӥсь, мур малпаськытӥсь, лулпушез тырись, сюлэмез вырӟытӥсь. Николай Байтеряковлэн кылбурезъя Николай Шкляевен гожтэм «Топольёс» кырӟан. Война ыштэм гажанъёссэс возьмась кышномуртъёслэн сюлэм чеберенызы, соослэн ноку кысонтэм яратонэнызы но соин артэ ик куректэменызы, возьмаменызы пачылмемын кырӟанлэн пуштросэз. Сое туж валаса, сюлэмзы пыр поттыса быдэсто Шаркан ёросысь «Апайёс» ансамбльысь нылкышноос. Угось ваньзэсты соосты война нылпиос шуыны луэ. Ой, мон бугыртӥсько кабын, ӝожомисько. Мынам сюлэм тырме, пыкиське кабын. Малы? Сое атайме мон ӧй адӟылы. Песятае гражданской войнае быремын, атае таяз войнае быремын. Со но монэ ӧз адӟылы, мон но сое ӧй адӟылы. А кӧня арес тӥледлы вал? Со кошкыкы мон вордскытэк кылемын. Со армие мынэ, о ведь. Армиысь бертоно ини солы, сое витё, война кутске. Со воксё бертылын вуымтэ. Армие кошкем мурт. Озьы вал. Та кырӟан потӥз ини война бере. Нош кыӵе крезьгуръёсын буйгато вал меда сюлэмъёссэс ож мышкын ужась калыкъёс? Галина Ивановна Голубина «Апайёс» ансамбльлэн кылдытӥсез но, кема аръёс кивалтӥсез но вал. Милям Рябкова, со 17-го года вал рождения, со олокыӵе но кырӟанъёс дышетэ вал. Окытысь, просто мӧйык вашкала кырӟанъёс, кылэммы но ӧвӧл сыӵе кырӟанъёсты. Нырысь кутскыкумы со озьы шуисько. Сое ма туж, туж пичи дыръямы со дышетӥз, сое корка сьӧрын куд кырӟа, со да лачак озьы асьсэос кышноос тодыло вал. Сэре пе куд-огзэ бен, ну, бӧрысь ини пе, кызьы песенникъёсысь ведь утчаськод, всё равно песенникын кырӟанъёс вань. Берло аръёсы «Апайёс» ансамбльлэсь репертуарзэ узырмытыны юрттэ Быги муниципал кылдытэтысь ветеранъёслэн огазеяськонзылэн кивалтӥсез Лидия Алексеевна Буранова. Война дыръя сыӵе кырӟанъёс содержательной вылӥллям. Ну, шуом, тани «Расцветали яблони», ой, ӧвӧл ай, ӧвӧл, «Крутится-вертится шар голубой»-я, туж бадӟым кырӟан. Удмурт кылын-а? Ӧвӧл, ӟуч кылын, ӟуч кылын, ӟуч кылын, удмурт кылын малы ке мон особо уг шедьтӥськы. А вот ӟуч кылын со вань. Собере Быги починкаын мон улӥсько ке, отын кышномуртлэсь шедьтӥ. Тоже ӟуч кылын содержание сыӵе выллем, войнаысь гожтэ мужикез, мон пе сӧсырмемын. Кызьы тон монэ принять карод-а, уд-а. И кышноез кошке, сое уг ни вить ни, мукетызлы бызе. А нылыз мукет интыын воспитываться кариське но, атайзэ вите. А атаез бертэ чылкак здоровой. Юри со озьы гожтэм вылэм. И со кырӟанын содержаниез гожтэмын. Туж прямо бӧрысь сыӵе синвуос ик вияло. Вот сыӵе кырӟан шедьтӥ. Сэре тани бордамы нишказес вань но, отын со кышноос нырысь ик вайизы кырӟан, собере интернетэ пырыса уже солэсь ми быдэссэ шедьтӥм ини. Нылъёс кызьы пӧзь вуро, ысъяло, тани пӧзь не вуро, кертто носкиос, пӧзьёс, и одӥгез нылаш понэ письмо, со пӧзь пушкы записка, что вот я тебе, кин басьтоз тае, мон со адямиез туж витьысал. И зэм но со запискаен со пиосмурт, со ныл кышномурт доры лыктэ. И оло, кыӵе ке но нимыз но отын. Варежки бен солэн нимыз, варежки озьы вурса. Тоже туж интересный содержаниез. Война дыръя чузъяськись кырӟанъёсты утча Шаркан ёросысь ик Порозово школаысь библиотекарь Галина Витальевна Добрякова. Гожтӥм исследовательской уж «Песня с удивительной судьбой». Оказывается, туж интересно татын, марымез. Со 38-тӥ арын ик кылдытэ Исаковскийлэн кылъёсызъя кыллэ кырӟан «Катюша». И вот со кырӟанъя кыӵе гинэ, кыӵе гинэ со кырӟанъёс ӧвӧл малпаллям вылэм солдатъёс война дыръя. Тито война туж бадӟым хор вылэм, татын фотоосыз но вань та исследовательской ужын. Татын Порозын но туж бадӟым вылэм хор, и вот со хоръёс кырӟало вылэм. Татын тодэ ваёнъёссы трос, уж дыръязы кин ке, кин ке запомнить каре со кырӟанэз, тоже марым карылэмын. Тодазы вайыло. Озьы кинлэн ма, вот пинаослы кӧня ке коть пӧй пыӵатыса кельтоно вал сое, мед тодозы соос со бабаоссылэн, песянайёслэн, песятайёссылэн кырӟанъёссы куке но вал шуыса. Сюлэмез бугыртӥсь кырӟанъёс. Соос сюл вурыса вазисько кадь туала улӥсьёслы. Ноку эн вунэтэ йыбырттыны Быдӟым Вормонэз вайисьёслы. Ну, тӥни тани возьматонысь адӟим, зэмзэ но топольёс но, мар война та, и шуизы, кырӟаськом пе вал, кырӟало пе вал вашкала кырӟанъёсты, яке ӟуч кырӟанъёсты. И тани мон тодам васько, рекрут кырӟанъёс озьы ик улонысьтымы каллен-каллен ышизы, шуом. Малы ке тани али солдатэ келяко, ӵемысь кырӟало ӟуч кырӟанъёсты. Вань сыӵе, вань. Озьы ик солдатэ келян кырӟанъёсмы ӧвӧл. Кызьы ӧвӧл, вань. Ну, одӥг соос вань. гуръёссэ шуиськоды ке, гуръёс соос вань. Ну, со гуръёс, вашкала гуръёс. Вот, вашкала гуръёс. Ну, вот авторский кырӟан сярысь верасько мон. Авторской кырӟанъёс ӧвӧлгес, мон шуысал, зэмзэ но, тросгес ӟуч кырӟанъёсты пыртыло, яке сыӵе авторской кырӟанъёсты даже асьме удмурт крезьчиослэн, жаляса верано, сыӵе вашкала гуръёсты уг пыртыло ини. Али, ӧвӧл, мон сое али как раз верасал, вашкала гуръёсты кырӟан кутскизы ини. Пиосты келякузы, тӥни со егит пиосты армие келязы ке, солдат келян гуръёсты кырӟало ини. Ну вот ми но тани эшъёсмес келякумы, кырӟаськомы вал, со вашкала чук-шуккон гуръёсты но ваньзэ тодӥськомы вал, кӧня ке пӧртэм вот кырӟанъёс, гуръёсыз одно ик быдэстэмын луыны кулэ, ну, вечер шуиськом вал ведь, армие келян дыръя. Ми соосты тодӥськом вал, йылысеныз пумозяз али вунэтӥ. Мон понна со туж умой, малы ке шуоно, со сямъёсты возьылэ, и мон тодэмъя тодӥсько, Вавож ёросын «Боляк» ансамбль, соос нимысьтыз юри лэсьтыло сыӵе обряд, тӥни та гуръёсты медаз быре шуыса. И егитъёс, вот, тунсыко кыӵе соослэн, шуод, реакциязы, мар-а, соос синкылиоссэ поттыса ик кылзӥсько тӥни со гуръёсты. Малы ке шуоно, лулысь-сюлмысь быдэстэмъёс ни соос юнмам, дауръёсын юнмам маръёс ке но ведь. Шонер, шонер. Убоен, убоен, кыткы дядяй, туж вот тодмо кырӟанъёс. Вот соос тодмо кырӟанъёсты, вот соосты кырӟало. А мон тодӥсько на, ми келян вакытэ, ну, Советский Союз дыръя, шуом, «Только две зимы» шуса кырӟаськом. Ну, табере армие кошкиськом, армие шуса кырӟалоды. Вот, вот сое но. Ну, шӧдӥське, калыклы кырӟанъёссы уг тырмо шуыса. Вот кулэ, кулэ, и мон малпасько, вот али крезьчиослы но вазиськыны ке, туж кулэ шуыса тӥни со кырӟанъёсты гожтылыны, адями пӧлы пыроз. Ну вот тани мынам «Удмуртия» телерадиокомпания ялӥз али конкурс, Быдӟым Вормонлы сӥзисько конкурс, вазиськыса ми тани кылбурчиосмылы но, крезьгурчиослы но огазеяськыса, кыӵе ке но вот тани та югдурлы, та ужпумлы сӥзем кырӟанъёс кылдытозы. Вот туала егитъёс дорысь кырӟан пыр кыӵе усто луысал вуттыны мылкыдъёсты со вакытъёсысь? Ну, мон малпасько, тӥни та вераськонмы но возьматэ уггес тырмыны тӥни со кырӟанъёс шуыса, и егитъёсын мон тоже вырисько, адӟисько, соослэн туж умой пыроз со пиналъёслы, именно пинал культура пушкы. Со туж кулэ. Одно ик валалозы. Одно ик валалозы, малы ке шуыса мон адӟисько али егитъёс шоры учкыса, соослы со туж кулэ. Соослы пушказы но пыртыны быгатозы, кулэлыкез туж бадӟым. Ну, тани зэмзэ но, 9-тӥ майлы сӥзем праздникъёсты, концертъёсты учкиськод ке, синвуос асьсэос пото, га, сыӵе, «С Днём Победы» кырӟанэз кылыса. Ну, котькуд кырӟанэз басьты со. Яке война вакытъёсы быдэсъяськем кырӟанъёсты. «Землянки» кырӟанъёсты кылыса, пуш бугыртӥське. Яке... Ну, и собере со зэмзэ но егитъёс понна туж кулэ уж дыр, малы ке шуоно, тани асьмеос будӥм со кырӟанъёс вылын, ӟуч кырӟанъёс вылын. Удмуртъёсыз ӧй вал, удмурт кырӟанъёс вылын озьы будэтыны быгатӥм ке, атыкай музъемдэ но, анай кылдэ но гажан, кызьы ке но мылкыдъёсты со кылдытон, ӝутон дыр. Ас калыктэ гажан ведь. Шонер, шонер. Одно ик и мон малпасько, туж умой луысал, кытын ке калык пӧлысь тоже кылъёсты басьтылыса пыртысалзы ке, со тоже туж умой луысал. Татын туж тӥни со кык культура татын пумиськысал, огазеяськысал, и, ну, мон понна со тоже туж кулэ. А вот тани тон туж шонер верад, калык шӧмез пыртыны шуыса, мон валай. Озьы. А тросэз-а кырӟасьёсмы сое чакласа басьто крезьгуразы, шуом, крезьгурчиосмы? Калык шӧмез. Вот кытын со валан, калык шӧм таиз, таиз калык шӧм ӧвӧл шуыса? Туж секыт юан, и со сярысь, мон малпасько, нимысьтыз вераськыны кулэ. Вот и вообще патриотический кырӟан тани удмурт шӧмо луыны кулэ-а? Тоже туж умой юан. Но мон малпасько, со кулэ, малы ке шуоно, татын тематикаез сыӵе. Со кылъёсын, гуръёсын, тани, мыным тоже тунсыко, кылъёсын-то оло луоз удмурт шӧмыз, нош гураз. А гураз, ну, гураз, али гуръёсы учкылыны ке, но вообще кыӵе асьме эстрада туэ, тоже со сярысь нимысьтыз вераськыны кулэ, мон малпасько. Валамон, туж тросэз Европаысь пыӵамын ини, басьтэмын ини шуыса. Ну, вань кудогез кырӟанъёсты, кырӟасьёсты, кин кырӟалля аслэсьтыз кырӟанъёссэ, шуом, да. Вань, мон шӧдӥсько, калык культураен герӟаськемзэ, вань сыӵеосыз тоже, мон ӧй верасал со ӧвӧл шуыса. Ну, патриотической кырӟанъёсты сярысь вераны ке, мон малпасько, одно ик отчы кулэ именно сыӵе интонациосты пыртыны. Именно со понна ик гожтэмын, мылкыддэ ӝутыны, кытчы ке но, ну, уг поты вал, конечно, соос мед кытчы ке но сыӵе интыосы сюрысалзы, да, но со именно вот со понна гожтӥське. Ну вот мон та ласянь, вождэс эн вае, та ласянь туж кельшиз Денис Чирковлэн «Игралась» кырӟанэз. Со кызьы ке но лысву сярысь, мон тодаз вае лысву сярысь, луд вылысь лысву сярысь. Ну, лысву пыр тӥни со музъемзэ, гажамзэ, яратэмзэ возьматэ. Кызьы сое возьматод на солэсь золгес? Да, выльысь вот лыктон-а? Выльысь бертон-а? О, секыт дыръяз тӥни со лудзэ тодаз вае. Турын-куар вылысь лысвуэз. А со ик юрттэ котьку но вот музъем, ас музъемдэ яратон, ас калыктэ яратон, со сяськалэсь мӧзмон ик юрттэ дыр. Вот мон малпасько, со туж матын луэ как раз удмурт калыклы, малы ке шуоно, со туж зол герӟаськемын именно аслаз музъеменыз. И вот как раз мон малпасько, если удмуртъёс сярысь ке малпаськыны, вот кыӵе со кырӟан кулэ луыны, вот, ну, ожен герӟаськемын шуод-а, мар-а, даже вот как раз аслад музъеменыд, а тӥ кытын улӥськод, кытын вордӥськемын тон, да, семьяеныд. И вот со именно юрттэ, со ӝутэ мылкыддэ кадь потэ. Вот удмуртъёслэн вот сыӵе валанзы, валанзы кулэ дыр, и сыӵе сям кулэ луыны дыр кырӟан пушкын но. Соку со луоз сыӵе, кыӵе кулэ, атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь, лӧпкытъясь та мылкыдъёсты. Ну вот, мукет ласянь собере кыӵе луыны кулэ шуыса ужпум пуктыны но кулэ ӧвӧл дыр, о ведь котькудӥз кырӟа, ну, аслазэс сярысь, котькыӵе со луыны быгатэ дыр. Ну, озьы дыр, озьы дыр, но ми вераськиськом бере али атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟан сярысь. Отын ми ум вераське ни инбаме лобӟытӥсь яратон сярысь, мукет адямилы гажан мылкыдъёс сярысь. Инбаме лобӟытӥсь ракета сярысь, кылсярысь, луоз. Ракета ке луиз, соку. Ну, ӟичы пи мон туннэ шуысал уз мыны. Ну да, татын гуръя уз но вазиське дыр. Озьы дыр, но малпасько, татын ещё гуръя но учкыны кулэ. Малы ке шуоно, татын кылъёсты гинэ ӧвӧл, озьы ик гурез тоже со мылкыддэ яке лӧпкытэ, ӝутэ, яке на уськытэ, уськытэ, шуо, да. Яке капчи визьем каре, капчи. Шонер, шонер. Вот татын даже гуръя сярысь ещё татын золгес, мургес малпаськыны кулэ дыр, мон малпамъя. Вот со сярысь вот татын тоже огазеясько ке крезьгур но кыл, кызьы тӥ вераськоды, соку пӧрме ни вот сыӵе кырӟан, кыӵе ми возьмаськом озьы. Ну, малпасько, озьыгес луэ дыр. Но туннэ тани, мон малпасько, асьмелэн огазеяськизы мылкыдъёсмы но, ог-огмес валанмы но. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмед понна, Ирина. Асьлы туж бадӟым тау ӧтемды понна. Тунсыко вераськонмы пӧрмиз кадь потэ мыным. Мон малпасько, озьыгес луиз шуыса. Мон малпасько, асьмелэн гинэ мылкыдъёсмы ӧз огазеяське, учкисьёсмылэн но кыӵе ке но малпанъёссы, мылкыдъёссы нош ик бугырскизы ке дыр. Малы ке шуоно, тодӥськом, трос юаллясько но, жингыръяло но, ведь та конкурсэ пыриськон ласянь. Соин ик кинлы ке но, оло, кыӵе ке но валэктон но чузъяськиз туннэ. Туж умой, мед юрттоз соослы. Мон туж оскисько, мон но оскемме вераме потэ, тани та вераськонмы мылкыдъёссэс лӧпкытӥз тросэзлэсь кылзӥсьёсмылэсь, учкисьёсмылэсь, тани таӵе пуштросъем кырӟан кылдытыны но пыриськыны милям конкурсамы. Быдӟым вормонлы сӥзисько. Концертэз, йылпумъян концертэз тодады вайытэме потэ. Луоз 5-тӥ оштолэзе, апреле со луэ, Йӧскалык театрын. Отын пыриськозы актёръёс но, пиналъёс но, студентъёс но тани Удмурт кун университетысь пыриськозы. Ну и туж возьмаськом тӥлесьтыд ужъёстэс, кырӟанъёстэс. Нырысьсэ кылбурме мон гожтӥ витетӥ классысен. Косӥзы гожтыны русская литературая. Гожтӥ, дышетӥсьлы туж кельшиз, со бӧрсьы валай, мынам пӧрме шуыса кылбуръёс гожъяны, собере туж ӵем гожъяй, но будэмея соос шер но шер гожъяськыны кутскизы. Та тетраде мынам витетӥ классысен вань кылбуръёсы, вань кылбуръёсме гожъясько. Пӧрме-а, уг-а, но ас поннам, аслам ини со вань, пуш дуннее пыртэмын со кылбуръёсы, соин мыным соос туж дуно пото, пӧрме яке уг-а но, озьы куштэме уг поты, палэнтэме уг поты, котьку бордам та тетраде. Витетӥ, куатетӥ классын в основном инкуазь сярысь вал, собере яратон сярысь, 11-тӥ классозь мар, ну, али но со яратон тема ик кутӥсько. «Ыштод уд берыкты» нимаське. Огпол ыштод, уд берыкты выльысь малпанъёстэ. Кошкоз тонтэк, уз ни лыкты, лёгоз яратондэ. Тон уй-нунал витёд сое, маке, лымы-я, зор. Кельтӥз тонэ шулдыр мае, али ини толшор. Оскон туж зол пыӵаз сюлмад, одно ик берытскоз. Выльысь ини укно улад льӧмпу сяськаяськоз. Куаръёс но нош ик лобозы тодтэк курадӟондэ. Нылпи азьын луоз возьы, ӧд уть яратондэ. Соин уг яра ыштыны дуно адямидэ. Одно кулэ яратыны, сак кылзы сюлэмдэ. Гажано учкисьёсмы, таӵе чуръёсын йылпумъяськом туннэ передачамес. Яратӥсьёс ог-огдылы кузьым ӧд на ке сётэ дыр тэле. Одно дунозэ эн утчалэ, нош дунтэм-гонтэмзэ но воксё эн кельтӥське сыӵе кузьымъёс вылэ. Воксё коньдонды ке ӧвӧл, кылбур гожтэ, вот. Нош кылбурды, кылбур чуръёсты асьтэлэн сумбрезгес ке пӧрмо, басьтэ дасьсэ, тодмо кылбурчиослэсь чуръёссэс но кузьмалэ сое гажандылы. Яке пельнянь фестиваль карыса, сюдэ сое пельнянен. Кыӵе ке но пельнянь. Дуно кузьымен пельнянь кутэ, зарни зундэсэн, кылсярысь. Гажанды туж шумпотоз. Нош пельнянь уг гажа ке, гажано адямиды. Ну, чидаське вордӥськонозь, вордӥськонэ кутске Вӧйдыр, Масленча. Пельнянь нуналэз воштоз мильым арня. Сиелэ нуналлы быдэ мильым. Сюдэлэ табанен. Сюдэлэ табанен, озьы. Но эн вунэтэ лул дуннедэс, лулдэс но сюдыны. Маин асьмеос сое сюдӥськомы? Кырӟанэн, кылбурен, чебер кыӵе ке но гожтэм ужен. Лыдӟиське, огъя вераса, гожъялэ кылбур, лыдӟелэ кылбур, ветлэлэ концертъёсы но пыриське конкурсамы. Тодады вайытӥськом, ми ялэмы конкурс, Быдӟым Вормонлы сӥзисько конкурс, отчы возьмаськом атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь, ож аръёсты тодамы вайытӥсь кырӟанъёстэс. Вормись кырӟанлэн нимыз тодмо луоз 5-тӥ оштолэзе, Йӧскалык театрын бадӟым концерт ортчоз. Отчы пыриськозы театр адӟытонъёс но, студентъёс, пиналъёс но, но тодмо крезьгурчиос, кырӟасьёс но асьсэлэн выль ужъёсынызы.